Pamiarsa, Klungkung rauh mangkin sampun ngranjing ring zona oranye covid-19. Yadiastun sapunika, Pemkab Klungkung setata nincapang utsaha antuk naas panglalah pandemi covid-19 ring Kabupaten Klungkung. Sajeroning utsaha naas wilangan covid-19, Pemkab Klungkung sayan rajeg nglaksanayang tur nureksain pamargin protokol kesehatan majeng krama. Napi malih wénten upacara ngaben masal, Bupati Klungkung Nyoman Suwirta ngaptiang mangda sampunang kantos nglimbak saking klaster ngaben masal. Tim Satgas tata tedun langsung ka lapangan antuk nambakin parikrama sané ngawinang krama mapupul, tios negepang protokol kesehatan 6M, inggih punika nganggén masker, ngwajikin tangan, nyaga jarak saha nénten mapupul, ngrerangin malelungan, nincapang imun miwah anutin samian pawarah sajeroning nimbakang panglalah covid-19. Sudah turun, nggak ada yang turun lagi kan, naik dia lagi kan. Nah, tentu, kita tidak perlulah berpikir, apa namanya, tentang zona, tetapi kita bekerja keras saja untuk menuntaskan permasalahan covid yang ada di Kabupaten Klungkung. Upaya-upaya sudah dilakukan, tentu prokes kami ketatkan, bahkan sampai ke mana-mana pun kami keliling, apalagi sekarang ini kan lagi ngaben masal kan. Ini tentu, kami tidak mau nanti ada yang disebut dengan zona, apa namanya, klaster ngaben masal, sehingga kami turun setiap kelompok ngaben masal kami turun. Kemudian terkait dengan pelaksanaan 3M juga kami terus gencarkan. Kami memberikan penyadaran kepada mereka bahwa ini bukan untuk diri kita sendiri, tapi dunia juga sedang memandang kita kalau kita ingin nanti didatangkan. Lianan punika sajeroning nincapang rasa éling krama sané kabuatang nénten wantah antuk Bali, nanging taler mapikenoh becik pamekas ring Kabupaten Klungkung, mangda sida karauhin olih wisatawan asing. Asapunika taler vaksin sayan rajeg kalaksanayang, nénten wantah nganggén sistem tedun langsung, nanging taler nglaksanayang jemput bola antuk ngamargiang vaksinasi. Rauh mangkin Klungkung tambis sampun 54% sampun polih vaksinasi, taler ring Nusa Penida sampun mamargi langkungan 70%. Indrawan, Bali.